Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak deh baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Cowok kan kebanyakan malu-malu kunyuk. Buset dawer, sadis amat bolu. Sampai kemari-mari suaranya. Lu berak batuk kerikil, wer. Badannya jangan keras-keras, wer. Terkeluar anak lagi. Udah jangan cebok lu, wer. Besok aja ceboknya. Buset dah, gatelnya. Yailah, biasanya juga lu cebok setesi. Udah, gua mau teleponan lu. Lah, nyak. Oke, kita mulai bet 800 lawan naga emas. Iya. Gas, Dul. Pokoknya kalau JP kita abok sampai pagi. Lah, kuan. Udah jangan ngomong mulu. Waduh, skater turun, oi. Ayo naga emas, kasih kita menang super luar biasa dong. Nah lu, tungtung turun. Nah nih, nah tuh, nah lu. Ciat, ciat, iya. Buset dah, kagak ada yang kena. Ya, di prank ini mah. Suwe, suwe, apa bener dah? Lu belum mandi kali ya, Jun? Iya, kok lu tahu? Pantes apak bener kekos kaki seminggu kagak dicuci. Aduh, aduh, payah bener dah, skater isinya 15.000 doang. Aduh, aduh, beneran amat ya, 200.000. Udah Dul, minta transfer lagi gidah sama nenek girang lu. Mata lu bertelak. Jangan dulu lah, bisa-bisa gue dicap cowok matre lagi. Ntar dulu, ada tanggal mainnya, Jun. Ed, payah dah. Kalau gue jadi lu mah, udah gue minta TF lagi nih gope. Ed, kentang amat ya. Iya, prinsip lu begitu. Kalau gue beda kawan. Udah sono pulang dulu lu, mandi. Hidung gue ngeres banget ini deket lu. Malahan bau batak sampah lu. Sialan lu. Yaudah gue pulang dulu dah. Kalian gue mau depo juga buat balesin lawan naga emas. Nah iya bagus itu. Mundur terus, pantang maju. Ed, koplak. Yaudah ya. Sono merah dulu yang jauhan. Nah sekarang waktunya gue nelpon nenek girang lagi dah. Abis itu gue minta tape lagi dah gope buat depo. Dengan begitu gue bisa main sendiri tanpa ada Acun. Kalau main ada dia, ntar kalau JP minta lagi dia. Kek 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 kek. Pinter banget dah gue ya. Adul gitu loh. Halo Bang Dul, kangen ya sama Leha Alehim Gambreng? Biasa, lagi nyantai aja. Abang sendiri lagi pain. Kok suara mobil mulu itu? Oh, lagi mantau anak buah. Iya, ngomong-ngomong, ada yang marah nggak nih? Abang telepon Neng. Ya jie. Ah, ilok apa? Gorok kali ah. Iya sih, masih kelihatan muda. Tapi kan laki-laki pinter banget gombalnya. Begitu. Lah serius, kapan bang? Emang abang nggak malu ngajak Neng makan di setoran? Iya dah. Ya kalau bisa sih pakai mobil biar nggak panas bang. Soalnya kan Neng lagi perawatan muka pakai serum. Mobil apa aja dah, yang penting adem AC-nya. Lah, buat apaan lagi 500.000? Buat ngasih anak buah beli rokok. Lah, terus ngambil duitnya di mana? Emang ada ATM di situ? Begitu. Yaudah, ntar Neng transfer. Udah nggak usah dipikirin. Pokoknya kalau ketemu hitungannya lunas dah caranya. Ya udah kalau begitu. Sampai ketemu Bang Dul. Bye bye. Kalau gitu gue mandi dulu dah. Buset dah, kosong. Buset, nenek-nenek kagak masak kali ya. Bener-bener dah, nyuruh doang udah kayak sales tabung gas. Beli inilah, itulah, kentut. Makan apaan ini gua? Perut gua lapar. Nyak, nyak, nyak. Ngapa sih War? Mau nete lu? Lagi kegoakan aja. Bang segala ngapa dikata? Mana sayur pala manyun? Duit lapar nih. Iya, nya lupa. Ya udah makan di luar lagi lu dah, kayak kemarin. Kagak mau. Yang ada berak-berak lagi doer, gara-gara makan semur jengkol biasi. Udah, pokoknya doer mau makan sayur ikan pala manyun. Masakannya. Yelah, besok aja udah barunya sayurin. Sementara lu makan di luar dulu ya. Beli apaan ke sono? Bodoh, pokoknya pala manyun. Buset dah, kagak ngerti banget ya kalau dibilangin. Udah sono beli apaan kek? Pala kodok, udah kelanjuran. Gua mau mandi dulu ah. Buset, jadinya pentingan teleponan dibanding anak lapar. Andai baba masih ada. Kagak begini nih gua. Jadi sedih. Baba. Itu Mang Toing dari tadi begitu aja Mang. Bagian antepin, ntar juga tiba-tiba udah ada di jalan tol dia. Lu tahu sendiri kalau orang udah asik teleponan kayak orang gila. Jalan sendiri, tawa sendiri, ngomong sendiri, mati juga sendiri dia rumanannya. Iya, masa ngajak-ngajak. Lah, Mang Duar bawa apaan itu di gembel? Lah, iya itu. Dia nangis apa nyanyi tuh ya? Kegedean bibir begitu, jadi susah ditebak. Lah, lu mau kemana, Mang? Bawa gembolan. Jangan ditanya kemana aku akan pergi. Buset, kayak film Pandir yang bininya ngambek, Pandir mau kawin lagi. Wah, kakak. Lu ngapa, Wer? Jangan tawa lu. Pokoknya gue mau pergi dan tak akan kembali. Ya, berisik banget ya. Gue lagi teleponan. Sono lah, berisik lu. Ada juga lu, Mang, yang pindah. Apa warungnya nih gue pindahin? Itu doer suruh diem gacotnya. Suara kagak enak aja pakai segala nyanyi. Ntar gue loloin cabe perek nih biar diem. Baba. Buset, dia nama jengker. Parah lu Ing, temen lagi sedih pengen diloloin cabe jablay. Wah. Maaf. Lu ngapa sih Mang? Romana sedih banget kayak Agus. Gue udah kagak dianggap sama nyak gua. Udah gak peduli sama gua. Kalau tahu bakal begini, ngapain gua dilahirin coba? Mendingan rendem gua bareng pakaian kotor biar modar sekalian. Kagak mungkin Waleha sekejam itu Mang. Kalau beneran dia kayak gitu mah udah dibuang lu dari dulu. Bener itu. Lu ngelawan mulu kali kalau disuruh-suruh. Apaan sih? Gua mau mulu kalau disuruh-suruh. Lah, lu nangis Wer? Kata gue lagi nyanyi kali. Ngapa emang mulanya? Au ah. Lah, orang nanya doang dia nangis. Ini siapa ini? Setan dari mana ini? Wah, parah banget lu Ing. Orang dikata kesurupan. Wah, maaf Wer, maaf. Dia sedih banget Ing, gara-gara nyanyi udah gak peduli sama dia. Kagak peduli ngapa sih? Kagak peduli ngapa Wer? Nya gua udah mulai sibuk Ing, kagak pernah masak, udah kagak mau nyuapin gua, nyebokin gua, nyelonin gua. Yaudah, minta klonin aja sama bininya Cimeng Wer. Lah, enak aja. Lagian dulu mayatnya Mang Kauk, Mang. Bercanda Meng. Emang apa bisa sibuk begitu nyalu? Teleponan mulu tiap hari sama cowok. Udah gitu sekarang genit banget pakai segala beli perawatan muka yang pakai showroom. Showroom? Showroom mobil Wer? Nah, kayak dada gua kalau muka pakai showroom. Wah, serum kali. Ya itu gituan. Ing, gua nginep di rumah lu ya Ing. Gua mau curhat soal kegelisahan gua ini Ing. Kagak ah, ntar diem-diem gua lu minyakin lagi. Kagak Ing, sumpah dia. Umpetin dia minyak kalau lu kagak percaya. Ntar minyak kagak ada, pakai sabun cair lagi. Wah. Ya udah ayo kalau mau curhat, tapi sehari 200.000 ya. Buset, tega amat teman-teman, pakai disuruh bayar juga. Ba. Ya udah ayo.